Issand, ava mu huuled, et mu suu kuulutaks sinu kiidetavust. Jumal, tõtta mind päästma. Issand, ruta mulle appi. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Tänage Issandat, sest tema on hea, sest tema heldus kestab igavesti. Issand on mu tugevus ja mu kiitus laul ja tema oli mulle päästjaks. Hõisake ja pääste hääl kostab kõigile tõlkidest. Issanda parem käsi on tõusnud kõrgele. Issanda parem käsi teeb vägevaid tegusid. Ei ma sure, vaid jään elama ja jutustan Issanda tegusid. Issand karistas mind rängasti, aga ta ei andnud mind surmale. Avage mulle õiguse väravad. Ma lähen neist sisse ja tänan Issandat. See on Issanda värav. Õiged lähevad sealt sisse. Ma tänan sind, et sa mulle vastasid ning tulid mulle päästjaks. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Lugemine Püha Markuse evangeeliumist 16. peatükist. Au sulle, Issand. Aga kui Jeesus nädala esimesel päeval vara oli üles tõusnud, näitas ta end esmalt Maarja Magdaleenale, kellest ta oli 7 kurja vaimu välja ajanud. Ja too läks ja kuulutas neile, kes oli tulnud koos temaga, kui nad leinasid ja nutsid. Ja nemad ei uskunud, kui said kuulda, et Jeesus elab ja et Maarja Magdaleena oli teda elusena näinud. Aga seejärel näitas Jeesus end teisel kujul kahele teekäijale nende seast, kes olid minemas maale. Ja need tulid tagasi ja kuulutasid teistele, aga nad ei uskunud neidki. Viimaks näitas Jeesus end neile 11, kui nad lauas istusid, ning sõitles nende uskmatust ja kõva südant, et nad ei olnud uskunud neid, kes olid teda näinud pärast ta üles äratamist. Ja Jeesus ütles neile, minge kõike maailma, kuulutage evangeeliumi kogu loodule. See on püha evangeelium. Kiitus olgu sulle, Kristus. Tänane evangeeliumi tekst on otse kui kokkuvõtte sellel nädalal kuuldud evangeeliumi lugudest. See annab meile võimaluse mõelda meie enda ülestõusmispüha nädala kogemusele ja küsida, mida see nädal meile on andnud. Mil määral oleme ise suutnud rõõmustada koos ülestõusnud Kristusega? Jeesus ilmub esimesena Maarja Magdaleenale, endisele suurele patusele, ja muudab ta oma ilmumisega talle ülestõusmise apostliks. Sellega tuletab ta meile meelde, et just selle pärast ta ju siia maailma tuligi, et päästa kadunu ja levitada head sõnumit Jumala halastusest kõigile. Ka neile, kes just kui seda ilmselgelt esmapilgul ei vääri. Innustunult jagab Maarja Magdaleena oma kogemust kohtumisest üles tõusnuga, kuid tema sõnad näivad olevat lausutud kurtidele kõrvadele. Tõsi, üles tõusmist pole kunagi lihtne uskuda. Niivõrd erakordne on see sündmus. Kuid ometi on see sündmus just meie usu nurgakiviks. Jeesus heidab ka apostlitele ette usu puudumist, kuid annab nende ebatäiuslikkusele vaatamata just neile ülesande kuulutada rõõmusõnumit kogu loodule. Ka meie saame kahtluste ajal mõelda nende kogemusele, nende eeskujule ja nende töö viljadele.
ja paluda. Paluda Jeesuselt elavat usku tema võitu surma üle ja armu olla isegi ülestõusmise apostliks. Meie palvetame. Kõige väeline püha Jumal, sinu poeg Jeesus Kristus sai oma risti surma ja ülestõusmisega võidu surma üle. Sa oled ta ülendanud elavate ja surnute issandaks. Aita meil uskuda temasse ja elada osaduses temaga ülestõusmise ja igavese elu lootuses. Sinule olgu ülistus ja au Jeesuse Kristuse meie issanda läbi, kes koos sinuga püha vaimu ühtsuses elab ja valitseb igavesest ajast igavesti. Kuule meid, kui palume sinu poja õpetatud sõnadega. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ülistagem issandat. Tänu olgu Jumalale. Issand, õnnistagu meid, hoidku meid kõigest kurjast ja juhtigu igavesse ellu. Aamen.